social media sina mak ding e. Tiki aniu guay tuang theology tuang ramcham thu social media le kazauhna sw pi zaeng ruina aniu guay sa patmei kaguay hei social media khou rana thak mi tuang. Kalam thu aniu guay zip bampui ganv khou ai pari ra bam puni na, ai zip bampui ganv khou ai pari ra bam ni, ai zip bampui ganv khou ganv khat pari king bam puni, ai thei tang pui ganv khou ana nunc guay phou pari king bam tuang, church members kaguay phou pari king bam tuang. Mi tuang policy hei sinpui zaeng ruina social media hei gay hang peyna aniu guay tuang Flesh Adventist Theology College institution ruina social media hei peyna khang encourage tisw e preaching ganv khou. Heikum nga laki, mei tuang church guang namei sam hei asan gay liangmei the heikumna, circle director Pastor Gideon ta ni daina thu e, peyna kaganv di, pre-list ai kalala zauc kai the. Chamdalou bam ngam. Thang rui permission guang nai ra, tii cha ra, kung kanmei kaganv khou tiilou bammei ru khou ni Ravguangc rui siam ta dan tilam si atuang, aniu tuang apu ni ta the, aniu tuang church elder, church leader ta ni daina thungc ku heikumhmei kaganv kana swmei ta tiding a sa kang khang kaganv tiilou bammei ru khou Ravguangc rui ni siam dai ni tiiloumei sw de, pum gay ra rih gayna bam kan di o twna heikumna salou ni e. Thuanc kumei tuang lat sa le kaniw kumna sa bammei tu tuang nai thei pari ramei khang suang kaganv hei la nipui zaeng khou ruina heikumna sa lak e. Red shirt tei thau dinglou pu kazanc ruina guang tang rey kau e. Kamei ruina Soubung Luang phang rui guangmei mei the. Ai kata khou lou guangmei hei kalam peyna nai ke kalam akhatna salou ni e. Ai RCS thang bampui ganv khou, ai pari thau ding rey liangmei kaganv khou akhang suang thau ding rey mpu the a. Thau dingmei timik thu cham de. Chammei thu ki akhang suang thau ding rey tuang. Ai ra tuang mak khe na, aniu tuang uza khou sa tuang hei kumna aniu tuang uza children class kummei uza kalung puam hei na ta. Kata kamei thu smart sw e mi ganv ta. Tau ni smart sw de tiki ho. Kata pari ra lou khang da the kamei thu, sana thau ding ra kan the. Tiki ai thu ra lage na dung bam tuang. Kamei thau ding ra ra. Ai ni thau ra nen, thau ding ra de ra. Mi tuang pari tei, ai Noney church bam bi ganv khou ni ralou khou ni rang khat tuang pari. Asan ruina ngau khou, kapui ruina kana ta phu bammei tuang pari kana thei tang kanmei tuang ai ralou kan ni. Ningtow du bam puni. Kum nga laki hei sani thu introduce sw da thuay mak si nu the. Thau dinglou pu, kazanc ruina sani. Kazanc ling ram mak ge tu e. Kazanc ling, zanc ling salou ti hu. Satan mai o. Tauling pungmei, Ganthuilung. Tauling pungmei smart swmei mei the. Kamei ni. Asei tuang pari ruina Luke chapter 15 khou tuang pari. Ra kai puni. Chapter 15 hei dai hakmei pari the. Chapter 15 khou hei tabui tabui pari nai bo. Kaman sw ha hakmei pari sin the. Tabui pari nai bo. Kaman sw liangmei prodigal son tuang parable nai ding e. Mi tuang parable tei, simi hapta kanei kathumh sini ranuhmei tuang pari the, mi parable tei. Heikum nga laki akhat da ruina the lost coin, chandi maan kanmei tuang pari akhat ni nai. Heikum nga laki the lost sheep, lauziu maan kanmei tuang pari ni nai. Mi pari kathumh hei Luke chapter 15 khou hylou the. Mi hei dai hakmei pari the. Heikumna asei zingmang kaganv dui pi ganv khou luai khang twna karam puni e. Ryanramei sin the, ganv khat ta dungc u, ai ra puni twna ganv khatna sini e tu wanmei nsaimei e. Hei zaeng ruina duina ra puni e. Luke chapter 15 khou kumna salou e, English la thang pa pa puni e. KJV khou ruina. Then drew near unto him all the publicans and sinners for to hear him. Tabui sa bo, publicans and sinners for to hear him. And the Pharisees and scribes murmured, saying, "This man receiveth sinners and eateth with them." Jisu daeng khou thau thau bam bo. Lungma lungmaumei, paap taanvmei, kareng kadangmei, meic dau luaimei, paap taanv the twna sa bammei nunc guay dungc kaduai bam the twna sa e. Dungc kaduai bam nga laki nap tu cham bam the twna sa e. Mi mei mu uai datna lak nimei maansei di the. Ramh swnu makmei, kapui kapu latpiumei, kanu kuan tanmei, riaplou tu sini, chamlou tu sini, gay dat lak nimei di the twna kathau puloumei nunc guay hamh mak ge thei, lungcma lungcmaumei, kanow ta zu ra, kanow ta zu ra, kaganv ta zu ramei guay phou dungc kaduai bam the twna sa e, paapmei guay dungc kaduaina bam the twna sa e, nap tuna bam pui ganv khou. Pharisees mei nunc guay ruina tabui sa daw bo. And the Pharisees and scribes murmured, saying, This man receiveth sinners and eateth with them. And he spake this parable unto them, saying, verse 3 khou tabui sa bo. And he spake this twmei lat tei THIS twna hylou e. Mi hei plural ni singular bo twpui ganv khou, latrik chammei nunc guay thu mi hei singular the. Jisu Khrista ruina sa e. Jisu Khrista ruina tabui sa bo, verse 3, And he spake this parable unto them, saying, mi tuang parable hei sa ni, parable twna sa, this twna samei lat hei singular form khou swna sa tuang. Tiki mi tuang book khou record swloumei thu tabui hylou, parable kathumh ra hylou tuang. Parable salou puni, Ruanglai hang rui sa sa map sa dat ga, parable akhat salou puni tw ngal ke kathumh sa tuang. Gap nai bo zauc kai khou, chapter 15 tei gap khatna sin nai dat mak khe. Red letter sin di the, Jisu Khrista ruina sa kai tiam, sa kai tiam. Ai parable salou puni, parable akhat salou puni twna sa tuang le cham the. This twna samei lat hei singular the. Tabui zaeng Jisu Khrista ruina THIS singular form khou swna mi parable hei salou puni twna sa tuang cho. Parable akhat khou tabui sa bo. Ai pa kai lak khe kaganv mekpui zaeng khou ruina. Rang khat ai khou ta kai puni the. Jisu Khrista ruina parable sam tei, lauziu akhat maan kan the twna sa e. Lauziu akhat maan kan le, maan kanpui zaeng khou ruina, tau thu phu ta the twna sa e kakaipouc hei. Aniu guay ruina thay the, kakaipouc hei Jisu Khrista e twna samei thow thaymei nai dat di hei. Mi hei common pri the, parable the, thay ngam bammei rana di the mi hei. Lauziu sianmeipu tei Jisu Khrista the twna sa e. Heikum ngal ki tau thu, lauziu maan kanmei lauziu ta tei phu ta the twna sa e. Phu ta re tw tuang nai ti thu, bam kanmei lauziu guay tei tabui thanglou kan bo, question akhat sw khou. 99 hei thu bam bam the twna sa e. Heikum ngal ki akhat thu maan kan the twna sa e. Christ Object Lesson khou pa kai e tw tuang nai tei tu, pa na tiam nin tiam e twna sa e, hei lauziu sianpu tei. Chum ni chum mak cho, mi hei phey khat tang ni tang mak cho na. Phu, phu, phu. Last khou 99 di the twmei hei confirm sw ngal ki tau thu, maan kanmei lauziu ta tei phu ta the twna sa e. Tabui tuang condition khou phu ta bo. Question. 99 sheep ta tei kakuan khou lou the twna sa e. Kakuan khou loumei na ra manga, kaikham tei bang thinglou the twna sa e. Bang thinglou ngal ki maan ta kanmei ta tei phu ta the twna sa e. Gay ding e. Nai bammei 99 ta tei kabam chana loulou tuang. Maan kanmei lauziu akhatna ta tei phu ta the twna sa e. Zing kai the. Pri lat haplou swna. Tingriu bam nuh the, ganv kai bam nuh the, khou tau ram khou ni tat ta bam nuh the. Christ Object Lesson khou tabui sa bo. Khou tau ram khou tat riulou pu. Zing kai hei. Hei Jisu Khrista twna sa khou tau thu. Aniu Jisu Khrista hei twmei thay the. Heikumna master twna ni sa khou. Lauziu sianmeipu hei, zing kai hei, khou tau ram khou tat hei hei, chengsimei ariu ti hei, tat ni hei hei e twna sa e. Khatni phu ni hei hei the twna sa e. Tau thu phu tau the, pri sam khang. Phu tau ngal laki. Tabui khou lou bo, kabau khou, kapam khou louna puan guang dat the twna sa e. Question akhat sw khou. Kalung puam bo. Kakaipouc tei kalung puam bo. Kalung puam mak ge twna sa e. Khoupummei la thang sa khou. Ai nang khou rui, RCS tang rui, phang ni stick twna sa ding e, stick twna sa ding e, nge. Aniu ai, aram, bia thang kaluang pai, builuang, thingun twna sa ding e. Thingun sina, mi ta tei alai guang dat bo. Khoupummei la sana, stick sina, alai guang dat bo. Khat si alai guang dat mak ding e, kakaipouc tei. Stick sin mak ding e. Se. Kamei alai guang dat mak khe twna sa e, thingun ni sin mak khe twna sa e. Kabau khou lou ngal laki, puanna lu swn guang e twna sa e. Tau thu 99 ta tei, kakuan khou laan padat ngal ki taw thu 100 swna phangna the. Phangna ngal ki tabui sw dat bo. Khumki ngai ngai e tw dat di ne. Neihlamei tuang khumki ngai ngai e. Mi tuang tini parable akhat thang ra da khou. Jisu Khrista ruina parable akhat raclou puni tw ngal ki parable kathumh nai nge. Parable akhat da ruina tabui sa bo. Chandi maan the twna sa e twna pui akhat hei. Tabui zaeng maan tuang cho tiki. Hei twna pui tei chaluan cha mak rui e, cheksin mak rui e twna sa e, commentary khou ruina. Cheksin makpui zaeng khou ruina, mi chandi tei maan tuang e twna sa e. Mi chandi hei tabui sa bo. India kalung zat thang, Manipur khou ni tana de ki, tana hak ra mak ge tiki, India kalung zat thang Hindumei tuang religion tuang theilayna dowry system sinsw ding e, dowry. Chandi ruh hei lei twna sa e. Kaniw tuang culture bia thang, Palestine tuang culture bia thang. Chandi ruh naimei tei, chandi akhat maan kha the twna sa e. Chandi akhat maanmei hei, tabui sa bo, suaidai suaimei. Kakai kaikhunmei rui khatni, kaganv tuang kaikhun ruina tabui swna chaklou puni bo. Mi hei chaluan cha makmei twna pui. Tabui sa tu, careless, ramh cheksin thay makmei twna pui. Twna pui, meipui the twna chaklou puni e twna sa e. Chandi akhat kamei maan kanmei tei. Mi zaeng ruina tabui sw bo, mipui tei. Thaumai la kai the. Thaumai sa khou ni, liangtian. Thaumai. Thaumai. Thaumai sina phu the twna sa e. Thaumai akhat thang phu the, heikum nga laki, akhat zat thang ruina lamphiak sin the twna sa e. Palestine mei tuang kandih zat thangmei kai guay hei tabui swna kasiam bo, window kasiam mak ge twna sa e. Dawngeng sini sw di dina, tei thaulouna taw rui swna swlou e twna sa e. Khatni, kainung hei pang pang kai gayna kumna sw bam mak ge twna sa e. Mi zaeng ruina dat kai kanmei chandi tei maan kan the, maan kanmei tei phu kung sina phu e twna sa e taw thu. Tabui ding o. Mei tuan, leng tuan, thaumai ni, thaumai akhat sin, kumna laki lamphiak akhat sin twna phu thau he twna sa e. Mi kaba hei tabui cho thaumai, aniu Psalms 119105 khou palou zau nang sin bam tei. Psalms 119 verse 105, 105. Thaumai tuang lam tei, light twmei tuang lam tei. Thau ding a palou pu. Nai naimei ruina palou pu. Psalms 119, verse 119, 105. 119, 105. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sa ni e. Lamp twna samei hei word the twna. Word, Ravguangc lat, Bible twna sa e. Heikum nga laki lamphiak ruina tabui sa bo. Lamphiak sinmei hei aniu tuang phwamling khou method mpeyna khang, ministry swmei ganv khou method mpeyna sinsw ding e. Taw ai ni, BP zauhmei tuang lou ang e. BP zauhmei hei rang kha rina medical missionary tuang line khou, medical missionary method khou. Swnu nownianmei ta tei ravzauc nga laki, gaychamv dinc tamei, mi kumhmei tuang method. Hamh mak ge thei, taw sa kang kumna social media tuang evangelical method. Heikumna method ta ba nai ding e, kum nga laki organization ta zu ra nai ding e, Maranatha ni, Maranatha organization ta zu ra nai ding e. Maranatha na ram nga, ADRA. Mi kumhmei tuang organization method hei piu nga laki, gaychamv dinc taro twna sa e. Maan kanmei pu ta tei, thaumai sin nga laki, Bible sin nga laki, maan kanmei pu daeng thang tei pa tat nga laki. Hei pu hei tabui kage nai bo. Now bam e tu tuang nai tei tu, swnu nownianmei tuang pu laalouna, Maan kamei pu daeng khang tei simruai sw ta ro twna sa tuang e twna sa e. Lat bam khou kiu sana, zauc zang tanmei pu khang ta tei hei tabui sw e thei kage nai bo twmei aniu idea khou naimei idea tei Bible le sin nga laki, idea tei apply sw nga laki, maan kanmei pu pui daeng khang tei tanna khwam guang da ro twna sa tuang e twna sa e. Taw thu, chandi tei phang dat the twna sa e. Chandi phang datpui ganv khou, hei pui, chandi maan kanmei pui tw rui tabui sw dat bo. Kaininglou gaymei ta tei kaw guang nga laki, khumki ngai, ngai e twna sa e. Asei, khumki ngai twna sa ra khou. Anyway, guangpui ganv khou, kha ganv tu gaymei tu ding e. Ganv tu gaymei tupui ganv khou, paisa azuh kai bam khang zi bo, chak khou. Tazuh ra kai ding e. Kaininglou gaymei ta tei kaw nga laki khumki ngai ngai the twna, anyway, pa kai e thei, how puni ai pa lak khe. Khumki ngai ngai e twna sa e. Luke 15 khou pa kai e tw ngai the. Khumki ngai ngai pui ganv khou, syandui azuh guay bam khang zi bo. Maan kanmei chandi akhatna tei phu phang datpui ganv khou rui, chandi akhatna khang suang mbu nga laki, sinsw nga laki, chandi akhatna lupa khatna khang suang tei kai gay da nga laki, khumki ngai ngai da tuang si. Ngai hak ding e. Chandi thu akhatna maan kan tuang. Tiki maan kanmei phang datpui ganv khou, kaininglou gaymei ta tei karana neihla lak khe. Akai ninglou gaymei ni neihla kan diu, ai phang datmei hei, aram zaeng gay hei, neihlamei hei, kaniw ni neihla kan diu twna kaininglou gaymei ta tei kaw nga laki, chandi akhat tuang value tei, chandi akhatna de maan kanmei tiki, phang dat, khumki ngai khou kai kanmei tuang syan thu taban ra kai tuang. Khumki ngai ngai the twna sa e. Heikum nga laki last tuang parable khou ruina, maan kanmei pu, alau pu, mi pri hei, mpeyna khang, seng ni sengmei pri the. Mi ramei thu series by series swna lai. Kapu khou kamei hei tii nimei dam nei the twna sa e. Nei nga laki, taw thu kamei duh hang ta kan e twna sa e. Kapu khou tii nimei dam neimei hei tabui ganv khou nai bo. Palestine mei tuang culture thang zaucpui ganv khou, khatni aniu ai tuang riak khou, kapu ruina tii nimei dam, kapui kapu ruina lungcna, suaihiamlouna tiimei hei tabui ganv khou suaihiam tii bo. Apey thei kan ni khou, apey pri ralou puni, apey le nai tuang pri, apey thei kan ni khou, ai guang the. Akhang tabui, akhang tabui suaihiam tiilou bo. Thei kan ni khou suaihiamloumei a. Nang tatpui bam kathuic khou cha rap rap ma, dih cha lung twna cha rap rap ma, dih kapum pui khou tat nga laki cha rap rap ma, lungc tat thu de twna suaihiamlou tuang. Tabui ganv khou, thei kan nimei ganv khou. Mi kum e tw tuang nai tei tu, alau pu ruina nei kanmei tuang suaihiam lan tei tabui ganv khou nei tuang. Kapu sap, kapu kapumc gayna bam khou, lungc gay sing khiuhna bampui ganv khou nei e twna sa e. Mi kum e tw tuang nai tei tu tabui sw pui tuang meaning cho tiki, kapui kapu ta thei zayna thei ta thu, ring bam da ri thu, twna samei tuang le cham e tw tuang. Kalam thu kapui kapu hei ti pumc gay ze gayna lungc gay sing khiuhna bam khwan sini, tii nimei dam thau nei tuang. Mi kaba tu thei zayna thei ta ru twna samei le cham e twna sa e. Ta kan the. Tat ngan laki, nap, tabui sa tu, famine twna sa thei, nap kawmei, nap kaw the twna sa e. Nap kaw nga laki taw ho kamei katuang syan guay tei ni sinsw ngam pri the twna sa e. Sinsw ngam nga laki taw tabui lungning kakhan ba bo. Apu kai thang bam kanmei bang guay sini nap kheng mak ge. Neihla zing gayna tu de. Ai kapu kana sw nga laki tabui zaeng nap khengna nap dep ma guak tek tu nina bam nina cho. Gaanvsaekc thu guak tek tu e twna heikumna ni pri ra bammei ni nai ki Bible khou guak tek tu e twmei chang thu hilou mak ge, tu ni e twmei thu hilou e. Ti tu kalang khat the. Guang han dat the twna sa e. Kana pu hei guang han dat pui ganv khou kapu tabui sw bam bo. Pri hei ai sam kai mei kapu hei thengna bam e twna sa e. Kana hei u thangc rui guang dat the twna sa e. Tabui zaeng Kum e tu tuang nai tei thu aniu hei chak zauc khou, kapu mi nungc tei khatni kapu ruina khwan bam mak ge tu tuang nai tei thu, kana guangmei tei tei how lak ni tuang. Tiki dinc bammei parable tu kapu hei tingmik pum, khwang ganv pum, window khou pheng kana tat pakanmei kana chaengluan tei suai mak nga, ana hei tat pakanmei tuang chaengluan khou tu ruina suai mak nga guang han dat puni de twna lwm dai lwm nga laki khwan bam tuang e twna sa e. Nang na, ana, achai bung, apui apu, lungcman lungcmouna bam bam khwan sini, paap tana bam bam khwan sini, suai mak nga guang han dat puni de twna rigun nga laki, kakhang rui twna kalum nga laki khwanna bammei Christian akhat sw kho twna heikumna kariaklou ni e. Heikum nga laki kapu hei taw thu khwanna bam the twna sa e, guang the twna sa e. Guangpui ganv khou kapu hei katumc kasanna pakei the twna sa e. Pakei nga laki kana rui sa the, ai hei nang na kaw khang biu dat mak khe, nang bang swna laalou tho twna heikumna huayna bam khou, latsa mun mak khou tabui sw bo, kapu ruina guang pam the twna sa e. Nang anei paap tana bam bam khwan sini, nang ruina Ravguangc khou maan ding the, suai ding the, nang na swna thu kaw dat khang biu makmei maansei di the, kalam thu phuam phamei maansei di the, chani chaphanmei tuang lulung khou lungcloumei ai di the twna Ravguangc khou sapui ganv khou, nang tuang ravsuai, atuang ravsuai sa mut mak khou rui sini Ravguangc ruina nang tuang ravsuai dawlou puni. Heikum nga laki Ravguangc ruina aniu tuang paap guay kuaklou puni de twmei tuang meaning e hei. Guang datpui ganv khou paap taanv bam o tw tuang mei, paap taanvna guang dat ro, paap taanvna guang dat ro twpui lat mak ge. Guang dat ro twpui lat. Genta di ni. Paap taanvna guang dat ro, paap taanvna guang dat ra, paap taanvna guang dat ro na sa pui tuang mak ge. Paap khou tu ruina guang dat ro na sa tu. Nang lat, nang tuang ravsuai, nang suaipui ganv khou, Ravguangc le, ai talou kanmei tuang tei maan ding the, suai ding the, nang na kaw khang sin biu dat mak ding the, sa mut mak khou rui sini Ravguangc ruina nang tuang paap, atuang paap tei kuaklou puni. Heikum nga laki taw thu kana pu khang tei puan rai puan piu gaymei tiilou the twna sa e, ring ni tiilou the twna sa e. Christian gaanvsaekc ruina chi chi twna sa e. Chi chi, kapu ruina Jisu Khrista tuang parable khou ring tiilou ding e, ring kam nuh ding e twna kam bammei Christian azuh peyna nai. Tabui zaeng kam tuang twmei meaning thu thay mak tuang. Mi hei ni kachang bo, kachangmei pri bo, kachangmei pri thu ram mak ge, ki culture thu kachang the. Nguay, tabui zaeng kam tuang. Mi hei family tuang ring nai. Palestine mei tuang culture bia thang family tuang ring kummei, guangc kai kaikhun tuang ring kummei nai. Mi hei tabui sw khang sapui ganv khou, peng kummei tat patpui ganv khou, ramh la nipui ganv khou, khatni ramh order tinipui ganv khou katuang ring khou tei seal kazauhna dianglou tuang. Meic rammei thu heikumna sinsw tuang ki Christian gaanvsaekc ruina chi chi ring kam ning e, Jisu Khrista ruina, Jisu Khrista tuang parable khou ring kam ning e, kam bammei Christian azuh nai ki. Mi hei lanmei de tiki, mi hei ni subject akhat de, mi zaeng ruina tat sw lak khe. Taw thu kana guang han da the, khumki ngai ngai da the twna sa e, parable kathumh khou ngai de. Khumki ngai ngai da the twna sa e, khwang hiupui hiu, lusuanpui suan, khouringh dapluaina ngai the twna sa e, ganvthauhmeipu guang the. Bangc pu ta than the, mi hei tabui lwnlung cho, akai khou tabui cho sw bammei hei twna thanpui ganv khou, nang kaina maan kanmeipu tui guang han da the, mi zaeng ruina khumki ngai ngai bam tuang the twna sapui ganv khou, ai gut lak e, apu ta kau, kapu pat the twna sa e. Kapu pat nga laki ai pa khou hei thu. Important swmei pi zaeng khou ruina ai pap ni important thu sw ngam ni guayna ki, mi hei ai sanimei pi zaeng khou ruina. Verse 31 tei zauc chamlou pu kho. And he said unto him, Son, thou art ever with me, and all that I have is thine. It was meet that we should make merry and be glad, for this thy brother was dead and is alive again, and was lost and is found. Pri luailou ding he. Zauc kai ti do, pri tei ni pa kai ti do, pri hei mutlou bo, kakhan ti. Pary hei conclusion gay ni si bo. Conclusion hei gay ri mak ge. Conclusion luailou mak ding e. Kana pu ta tei, kana pu ganv thaymei pu ta tei, huay sa nang gut tho, gut tho twna sa e. Kana ganv thaymei pu tei, khumki ngai khou gut kan bo. Pary tei luailou mak ding e. Huay sa na bam the twna sa e, kana pu ganv thaymei pu tei, khumki ngai gut dat khang, ngai khang gut dat khang. Pary khou tu hylou mak khe, gut dat bo, gut dat mak bo. Kazanc ni hylou mak khe, mi hei thow cho tiki, nang le ai the. Khumki ngai, ngai khang, Jisu Khrista rui na, gut tho, ngai ra kho twna, kaw bam the twna sa tuang e. Heikum nga laki, kaw bam the twna sa e. Kana ganv thaymei pu ta tei, sai akhat thanlou khou, kapu. Kapu hei ni khumki ngai ngai bo. Question akhat swlou khou, kapu hei ni khumki ngai ngai bo. Ngai mak ding e. Kalam thu, kana pu ganv thay thangc, khumki ngai ngai mak na peng thangc ding bammei pu ta tei, pana huay ta kan tuang, khumki ngai khou kapu ni gut mak tuang. Maanmei nai bampui ganv khou, Jisu Khrista khumki ngai, khat si ngai mak ge. Kana pu guang na bam the. Nang kai kaikhun khou, akai kaikhun khou, maan kanmei nai bam bu e. Taw Jisu Khrista hei most holy place khou bam bam the twna, hei tu deep study gu dat ni the. Bam bam the twna sa e. Mi ganv hei aniu guay khang rui huay sana bampui ganv the twna sa e. Mi ganv hei khumki ngai ngai nga laki bampui ganv ram mak ge. Kana pu ganv thaymei pu ta tei huay sana, nang na maan ta kanmei, nang kaina maan kanmei pu ta tei thu guang dat tho, nang ni gut ngai tho. Nang pui nang pu thu lunghlaic nga laki guang dat tho, nang thu guang lak nga cho, khumki ngai ngai khang. Jisu pam khou nang kaina thu gut dat tho, nang thu gut lak nga cho. Meic rammei pu thu, meic rammei pui thu, Jisu Khrista pam khou lunghlaic nga laki, kapanty tiipat nga laki guang dat tho, nang thu gut lak dai twna kapu rui na peng thangc aniu guay ta kaw bam the twna sa tuang kaganv taw hei. Nang na thu gut dat ding tho, nang na pu ti thu gut dat tho tiki nang thu gut lak nga cho. Nang na pu khumki ngai ngai bam tho, neihlamei tuang panty khou Jisu Khrista ta thaylou nga laki, Jisu Khrista hei apanty sansaeng khang, atuang Ravguangc sw ni the twna, ai thu dinglou the twna kamei thu guang dat tho, nang thu guang lak nga cho. Question thaylou khou. Heikum nga laki, mi tuang parable khou hei Jisu rui na ai parable akhat raclou puni twna sa nga laki, parable kathumh tabui zaeng raclou bam tuang cho. Aniu question akhat sw khou. Ziu, lauziu, ziu ram mak ge, lauziu. Lauziu hei tabui sw bo. Maan kan the twmei thay the. Lauziu thu maan kan the twmei thay sini, kai bam thay mak nga, chaeng bam thay mak nga, guang han na ngam mak tuang. Christian azuh nai bam nuh e. Ai maan ding the twmei thay sini, guang han dat ngam makmei Christian azuh naina bam nuh e. Peng thangc khatni mi tuang ravkai khou kinglou bammei kathuicna khou, ai maan ding the ni, ai taanc bammei hei la ding the ni twna bam ma, guang thu guang dat han thay mak. Ravkai guang khang sini meic zakna bammei Christian mpeyna naina bam nuh e. Zauh zang tanmei pu sini meic zak khou rui na zang zut bammei ni nai bam nuh e. Ai maan ding the twmei thay sini guang han na ngam makmei Christian azuh naina bam e. Adventistmei khatni baihbaihmei kandih kapumc khou meic zakpui zaeng khou rui na ai guanglou e tw tuang nai the tu, meic nui meic la khang a di the. Meic rui na nuilou khang a di the. Parable khou, tabui zaeng parable Jisu Khrista rui na ra tuang cho. Pharisees mei nunc guay rui na, meipu, paapmeipu tei tei nang daeng khou guang na question swna sa tuang. Gaanvsaekc rui na, paapmei church khou ta gutpui ganv khou members azuh guay rui na nuilou, zauclou, nang thu thei thang dung o. Heikumhmei tuang condition chang thu nai bam khou lak e. Tiki mi kum sw the twna sa tuang e Pharisee nunc guay hei. Paapmei nunc guay, Jisu Khrista daeng khou dungc guayna, ai paap taanv ding the ni twna thayna bam bammei gaanvsaekc, Guang han dat ngam nga bam bammei gaanvsaekc le, Jisu Khrista le dungc khou duai bam e twna sa e. Heikum nga lagi, akhat ta dei ruina chandi. Chandi hei tabui sw bo, non-living things. Mi hei things ding e. Ai maan the twmei ni thay mak tuang. Chandi hei. Ai maan the twmei ni thay ma, guang han dat pu cheng ni thay ma. Tu bammei Christian mpeyna naina bam nuh e. Christianmei na ram nga Hindumei azu. Maan ding the twmei ni thay ma, guang han dat pu cheng ni thay ma, ringh bam hei tabui cho, ra nai ni meng ni twna bam bammei kandih khou maansei. Nang riang ruai naina bam nuh e, nang na naina bam nuh e, nang pui nang pu bam nuh e, mi chai lu bam nuh e, mi kaina bam nuh e. Ai ma, ai ringh bam lam ni thay ma, Jisu Khrista lam ni thay ma, ravchap ravriak ni thay ma, ai maan ding the twmei ni thay ma, ai tabui thangc bam cho twmei ni thay makmei members Christian azu ni naina bam nuh e. Mi zaeng ruina mi nunc guay khang ta kiu, nang thaumei sin nga laki, Bible sin nga laki. Dinc tat mak ge tw tuang nai ti thu, thau rui dinc tat dat na cho, hei e, question tei. Maan the twmei sini thay mak nga bam bammei nunc, ringh bam lam sini thay mak nga bam bammei nunc, bam bammei, Ravguangc nai ding e, ata kanlou bammei, ai zingbangc rav kalum mak nga zip ma thau dat re. Tiki, mi hei Ravguangc rui ding e twna sini kakhan pat mak e Christian mpeyna naina bam nuh e. Khatni non-Christian mpeyna naina bam nuh e. Maan ding the twmei sini thay ma. Ai tabui tuang position khou bam cho twmei sini thay ma. Maan kan puni ding thi di twmei thu gaymei di he. Maan kan puni di the twmei lam sini thay ma. Pang pang kandih khou na ma lungc zi lungc za na ma bam bammei maansei mpeyna mi kandih khou nai. Mi zaeng ruina nang ai hei thaumei sin ta nga laki, mi kumhmei mei, mi kumhmei pu, pui thangc tei thaumei sin nga laki phu tat mak ge tw tuang nai tei tu thau rui phu tu dat ni hina. Kamei thu guang han dat ngam mak khe. Ringh bam lam ni thay mak, ai maan the twmei ni thay mak, mi kumhmei ta tei ai nang rui phu tat mak ge tw tuang nai tei tu thau rui phu tu dat ni na. Ringh bam lam thaymei nunc, ringh bam lam thay makmei thau nai. Silent ni, silent kaba tu ringh bam lam ai thay ding the. Ai lulai ngal laki, Jisu pam guang da re tw tuang nai the, ai tingkauh tat puni ding e twna thaymei members kaguayna di the bam bammei guay hei. Heikum ngal laki, ai lulai ngal laki, Jisu Khrista daeng guang da re tw tuang nai the tu, suai mak nga ringh bam ai phang dat puni twmei thay ngal laki, maanna bam bammei nunc guay, ai maan ding thi di twna thay makmei nunc guay ta tei nang ruina, ringh bam tuang lam nang maan puni di thi dui, ringh bam heikumhmei nai ci twna salou mak ge tw tuang nai thei, ringcsuangmei tuang panty la ni thei heikumhmei chaeng tan ni nai dui twna nang rui salou mak ge tw tuang nai the tu, thau rui sa dat ni na. Heikum nga laki nkhapmei khou, maan nga laki guang dat bammei church members azu mi khou dungcna bam nuh e. Ai maan ding the ni, ai suai ding the, mi kumhmei talou bammei hei. Maan ding the ai, talou bammei hei laan ding the. Ai taanc bammei hei paap the twna guang dat bammei Christian azu guay ta Pharisees mei nunc guay ruina lou kai ngal laki, kaniw guay ruina church kei kham bang tuang. Nang thu paapmei de, ravkai guang dat ri thu, ravkai bang khum. Kaniw guay ta tiguang mak tuang. Mi kumhmei tuang condition hei church member khou ni naina bam nuh the. Ai paap ding thi ni, ai paap taanc ding thi ni twna lunghlaic ngal laki, lungh bak ngal laki, Seitaan khou ruina ai zauh zang dat lak khe twna guang bammei church azu ni nai, members azu ni naina bam nuh. Mi tuang Sabbath hei atuang decision la ni ding the. Ai hei heikum e tw tuang nai the tu, thei suangmei tuang panty la puni ding thi di twna thay ngal laki, ravkai khou guang dat bammei members azu ni naina bam nuh e. Mi zaeng ruina ai maan ding thi ni twna thay nga laki, lunglai nga laki, guang dat bammei tuang church ta ringh bam thaymei nunc guay ruina athung tuang nuilou tuang, ai thu Christmas khou zauc zangmeipu ruina guangna lu zay bam pui ganv khou, hei, Christmas ganv kai thi thu ravkai guang ding he, twna kumna salou. Christmas khou sini ravkai guangmei adih gay. Christmas khou lunglai nuh mak nga, lunglai nuh de. Lungcma lungcmaumeipu ruina ravkai guang pui ganv khou thau ding riu. Nang khang pulpit tii lak e. Katuang testimony rani tuang, ai hei kumlou ding e tiki, sai tang thu kum dat lak ki de twna confession sw ni the twna ravkai khou guang pui ganv khou nang thu lungcma lungcmau de, ravkai kanu hu gu riu. Heikumhmei tuang condition ni nai bam khou lak ge, mi tuang church khou twna ni sa ngam mak ge. Twna ni kakhat ni kakhat bam na lak ge. Mi zaeng ruina aniu guay hei mi kumhmei tuang condition hei church khou naina bam e. Ai maan ding thini twmei thay nganv sini guang han na ngam makmei Christian members naina bam nuh e. Ai maan ding thini twna thay makmei Christian ni naina bam nuh e. Heikum nga laki, ai maan ding thini, ai paap taanv ding thini, ravkai guang dat mak ge tw tuang nai thei, Jisu Khrista pam khou ai guang dat mak ge tw tuang nai thei thu, ai thei suangmei tuang panty laa puni ding thini twna guang bammei church ni, members ni nai dat bam nuh e. Mi zaeng ruina Jisu Khrista ruina ai parable akhat raclou puni twna sa bammei hei, mi tuang church khou mi hei parable akhatna de. Kalam thu, kalam kathumh khang swna Jisu Khrista rui sa di ne. Mi zaeng ruina aniu church members kaguayna hei mi kumhmei tuang condition hei ni mpeyna naina bam nuh e. Ai maan ding thini twmei thay nganv sini guang han dat ngam makmei Christian, ai maan ding thini twmei kaba sini thay makmei Christian, mi nunc guay ta tei nang ai ruina thaumei sin nga laki, khatni dungc khwan nga laki, mipu mipui khang ta tei dungc nga laki, khatni pheng nga laki, guang dat puni ding e twna samkhan nga laki, rigunmei nai nga laki, mipu mipui khang ta tei kalum makmei Christian sw bam nuh mak ge twna heikumna ai tanna mi tuang church khou heikumna salou ni e. Heikum nga laki tabui sa bo. Last khou conclusion khang, tingkauh kai thangc ganv khat ai maan ding thini twna ringcsuangmei tuang panty khou Jisu Khrista pam khou guang dat pui ganv khou baanchara nunc guay lu swan ni twna sa e. Lu swanna neihlana ngai e twna sa e. Tingkauh kai thangc baanchara ching ching ruina. Heikum e tw tuang nai thu tu ai book akhat khou pa taw dat bammei ruina, aniu tuang doctrine book khou kum de pa taw tei, nang ruina thaumei sin nga laki tat pat re tw tuang nai thu tu, nang gaychamv sin nga laki paapmei ta tei simruai swlou. Ravning makmei nunc guay ta tei ravningmei tuang luan khou zaylou de re tw tuang nai thu tu, nang hei baanchara nunc guay ta tei lu tiswan dat khang nang ruina prepare tisw bam tuang the tw la. Baanchara nunc guay ta tei lu tiswan dat khang nang ruina, tabui sa khou tu, thow swna chamdanv, chamdanvmei rap makmei lu tiswan dat khang twna kaganv tiilou datmei kummei prepare tisw dat tuang the twna sa e. Nang aniu gaychamv dinc ta bammei hei, gaytaanv taanc ta bammei hei, paapmei ta tei laguang han dat khang twna sw bammei hei, baanchara nunc guay ta tei lu akhat swan dat ho twna sa bam tuang e twna sa e. Meic akhat, paapmei akhat ruina ravning dat pui ganv khou tingkauh kai thangc khumki ngai ngai e twna sa e. Mi zaeng ruina nang aniu guay ruina thaumei sin nga laki, tat ta bammei kun, nang bam bammei kun, nang rui thei thaymei tuang luan khou paapmei ta tei laguang han dat mak ge tw tuang nai tei tu thow ruina laguang han dat nina cho twmei tuang question hei mi tuang church khou heikumna question swlou puni e. Daw nimei thu nang di the, kalam thu ganthaymeipu tini tabui sa bo. Kapu ruina gut thu khung ki ngai ngai khang na sa e. Pri hei mutlou mak khe. Pri mutlou nimei thu nang le ai di the. Khung ki ngai kiu, gun ngai ni, gun ngai lak ni. Ravguangc suaihiam daina tiiloumei sw diu, kinglou bammei kathuina khou.